КӀалъалеб буго МахӀачхъала. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял радиоялъухъ гӀенеккулел. Жакъа ккола рузман къо, 14-абилеб октябрь. ГӀинтӀаме цӀиял харбазухъ. Поэзиялъул театралда Ираналъул вакил Санаи Магьдигун дандчӀвана Дагъистаналъул бетӀер Рамазан ГӀабдулатӀипов. Гьоболгун гара-чӀварулаго республикаялъул нухмалъулес ракӀалде щвезабуна Дагъистаналъул ракьалдасан унеб букӀараб дарайдул нух ва Ираналъул шагь Хасров Ануширван кӀиабилес некӀсияб Дербенталда бараб Нарын хъала. Ираналъул ва Дагъистаналъул бухьеназе щулияб кьучӀ лъурал умумузул наслаби хӀисабалдаги кӀиябго улкаялъул гьоркьорлъаби камил гьаризе кколеблъи бичӀчӀизабуна Дагъистаналъул бетӀерас. Гьел гьоркьорлъабазул кьучӀлъун ккола Россиялъ ва Ираналъ, гьединго Ираналъгун Дагъистаналъ дагьал цере гьарурал къотӀи-къаялгийин абуна гьес. Гьединал бухьеназе лъикӀал шартӀал руго нилъер, ян тӀаде жубана Рамазан ГӀабдулатӀиповас. Санаи Магьди гӀахьаллъана ДГУ-ялда тӀобитӀараб гӀелмияб конференциялда. Университеталъул гӀалимзабазул данделъи гӀуцӀун букӀана машгьурав гӀалимчи ГӀусманов МухӀаммад Нури ракӀалде щвезавиялъул хӀурматалда. Филологиялъул профессор, исламалъул тарихчи, бакъбаккул улкабазул гӀалимчи ГӀусманов МухӀаммад Нури гъоркьисал августалда Аллагьасул къадаралде щвана. Гьесул хӀурматалда санаилго гӀелмияб дандеруссин тӀобитӀизе буго, ян бицана данделъи рагьулаго Дагъистаналъул пачалихъияб университеталъул ректор Рабаданов МуртазагӀалица. Университеталда Ираналъул цӀех-рехабиялъул центр рагьиялъе квербакъаралъухъ Санаи Магьдие баркала загьир гьабуна гьес ва ГӀусманов МухӀаммад Нурица хӀадурараб Къуръаналъул таржама сайгъат гьабуна гьесие. 2000-абилел соназда ДГУ-ялда персазул мацӀ лъазабулел студентал ракӀалде щвезаруна Ираналъул вакилас. Жакъа гьел ДГУ-ялда преподавателаллъун руго ва гьелдаса вохарав вуго дунги, ян абуна гьес. Бицана Санаи Магьдица МухӀаммад Нурилгун букӀараб лъай-хъваялъулги. Ниж рукӀана лъикӀал гьудулзаби. Гьев гӀемер вачӀунаан Москваялде ва нижеца цоцазе тӀахьал сайгъат гьарун рукӀана. Иран лъазабиялъул рахъалъ камилав гӀалимчи вукӀана гьев, ян абуна Ираналъул вакилас. Дагъистаналъул пачалихъияб университет гӀуцӀаралдаса 85 сон тӀубаялда бан тадбир тӀобитӀана гьелъул актовияб залалда. Гьенир гӀахьаллъана Дагъистаналъул нухмалъиялъул вакилзаби, цӀар рагӀарал выпускникал ва гӀелмиял хӀалтӀухъаби. Баркизе вачӀана республикаялъул хӀукуматалъул председателясул тӀоцевесев заместитель Рамазан ГӀалиев. Дагъистаналъул бетӀерасул ва хӀукуматалъул рахъалдасан баркула университеталъул ректорасда, хӀалтӀухъабазда ва студентазда байрам. Жакъа къоялда университет ккола Дагъистаналда гуреб, Северияб Кавказалдаго бищунго кӀудиязул цояб цӀалул ва гӀелмияб центрлъун. Гьелъ ахирал соназда хӀадур гьаруна 120 000 махщел цӀикӀкӀарал специалистал, ян абуна гьес. Данделъиялда университеталъул ректор МуртазагӀали Рабадановас гьалбадерие саламги кьун гьадин абуна: Юбилей кӀодо гьаби гьеб цӀакъ къиматаб иш ккола. Амма гьелъул аслияб магӀна ккола нахъа тараб нух ракӀалде щвезаби ва гьанжелъизегӀан гьабураб хӀалтӀул хӀисаб гьаби. Гьайибин абуни, ахирал соназ нижеца хӀаракат бахъана намус бацӀцӀадго гьабизе. ГӀемерал гӀалимзаби, культураялъул хӀаракатчагӀи, спортсменал, литературоведал, пачалихъиялгун жамгӀиял хӀаракатчагӀи ана ДГУ-ялдаса къватӀире. Гьелъги бицуна преподавателазул хӀалтӀи унго-унгояб ва гьаниб тӀадегӀанаб даражаялъул лъай кьолеб букӀиналъул, ян абуна МуртазагӀали Рабадановас. 1970-абилеб соналъул 15-абилеб октябралда халкъазда гьоркьосеб беццазул гӀуцӀиялъ тасдикъ гьабуна 13-абилеб октябралда хъахӀаб тӀилил къо кӀодо гьабизе. Ай, гьелъул магӀна ккола жидее сверухълъиялъул кумек хӀажатал беццал гӀадамал кӀодо гьари. Дагъистаналъул беццазул регионалияб гӀуцӀиялъул нухмалъулей Хадижат ГӀисакъовалъ гьадин бицана гьеб къоялъул ва жидеца гьабулеб хӀалтӀул. Нилъер республикалда, Дагъистаналда руго 20 000-гӀанцӀил канлъи бихьуларелги, канлъи квешго бихьулелги гӀадамал. 13-абилеб октябралда байбихьула хъахӀаб гӀанцӀил моцӀилан абизе бегьила, русалъ абани месячник белой тростилан абула. ХъахӀаб гӀанса, радиолъухъ гӀенеккулезда лъалебги батила, канлъи гьечӀел гӀадамазда кодоб букӀуна. Гьеб буго дуниялалдаго лъалеб, дуниялалдаго къабул гьабураб положение буго гьединаб, канлъи гьечӀел гӀадамазда кодоб букӀине ккола хъахӀаб гӀанса. ГӀадамазда лъалеб, цинги кумек къваригӀарал гӀадамазда лъазеха. Гьазе гьал гӀадамазе бихьуларо, гьазе кумек къваригӀизе бегьила, цинги гьазе цо дагьаб тӀад балагьи гьабизе кӀелилан, гьеб хӀисабалда гьедин абураб положение гьеб буго дуниялалдаго тӀад босараб. Цо договор буго гьединаб. ХъахӀаб гӀансил моцӀалда нижеца гьарула гӀемерал данделъаби, мероприятиеби. ТӀокӀалъго радиоялдасан, газетаздасан бицула нижер ахӀвал-хӀал, нижер бугеб къварилъи, щибаб шагьаралъул, районалъул, росдул хӀакимзабазулгун дандчӀвай гьабула нижеца. Щайгурелъул гӀажаибаб цо жо буго, кигӀан нижеца щибаб соналъ бицаниги, канлъи гьечӀел гӀадамазул общество буго Дагъистаналдайилан, нижеца гьелгун хӀалтӀи гьабула, цоял цӀализе ритӀула, фестивалал гьарула, дин, цо спортивный мероприятиеби гьарула. Жеги руго гӀадамал, росаби гьеб общество лъаларел. РукӀуна, лъимал рачӀуна цо-цоял нижехъе, уже 15, 16 сон барал, жидеда лъалеб букӀинчӀила гьединаб школа бугеб. Нижер кӀиго школа буго, канлъи гьечӀел лъимал цӀалулеб Избербашалдаги Махачкалаялдаги кӀиго школа буго, цо-цо школа буго цо-цо шагьаралда. Специалисталги руго, лъикӀал тифлопедагогал, цинги социальный работникал, специально курсалги проходить гьарун, цӀаларал учительзабиги руго, преподавателей, воспитателей. Гьеб лъазе гӀадамаздаги нижеца щибаб соналъ, дин гьеб моцӀалда бицулаха, районазул, росабазул хӀакимзаби ракӀарал, нижеца гьелгун данделъа гьабула, гьел гурел цогидеги социальный защитаялъул комплексный центрабазул социального обслуживания населения, цинги пенсионный фондалъул, гьезул хӀакимзаби яги работникал, хӀалтӀухъабиги ракӀарун, гьединал данделъабиги гьарула нижеца. Щибаб соналъ гьарула культурно-массовый гьединал мероприятиеби. Цо дагьаб цебе нижеца тӀобитӀана фестиваль «Халкъалъул рухӀилан» цӀарги тун. Кинабго Дагъистаналдасаго ракӀарал кочӀохъабиги, жеги театралъул хӀалтӀухъабиги, ЧӀарадиса, Гъуниса, Кизляралдаса, Хасавюрталдаса, Махачкалаялдаса, Буйнакскиялдаса ракӀарун артисталгун, гьебги жеги жюриги рукӀана нижер машгьурал нилъерго композиторалги, цинги гьав Али Караев рукӀана, Абакаров Муслим Киномагомедович, Касумов Касум Магомедович, кӀудияб къиматги кьуна гьезие. Сон лъугӀана нижер цо спартакиада Избербаш шагьаралда, лёгкая атлетикаялъул, шашкабизул, шахматабизул, армрестлингалъул участникал, спортсменал, 80 чиги вукӀана гьезие, результаталги рукӀана, гьанже щибаб районалда цо-цо победитель вуго. Нижер гьоркьор 130-гониги чи вуго, я бихьулареб, я рагӀулареб. Гьеб буго бищун захӀматаб гӀузру, бищун захӀматаб унти. БихьичӀони цо иш буго, гьанже бихьичӀониги, рагӀичӀониги, гӀадамазда кӀолеб батила, рокъоса къватӀиреги рахичӀого рукӀуни ратила элилан, амма нижеца гьезулгунги гьарула мероприятиебиги. «ГӀандадерил вацлъиялъулаб къуват» — гьединаб цӀаралда гъоркь гӀандадерица гӀуцӀун буго жамгӀияб цолъи. Гьелъул аслияб мурадги ккола тӀаде гӀолеб гӀелалъе рухӀиябгун динияб тарбия кьей. Гьел адаб цӀунараллъун куцай, экстремизмгун терроризм нилъее хӀажатаб жо гуреблъи халкъалда бичӀчӀизаби. Улкаялъул президентас ва Дагъистан Республикаялъул бетӀерас тӀаса бищараб нухдасан церехун ине ккеялде ракьцоял ахӀиялъул мурадалда, гӀандадерил вацлъиялъулаб къуваталъ гӀолохъабазда гьоркьор тӀоритӀула батӀи-батӀиял тадбирал, спортивиял къецал ва диниял мажлисал. Гьелъул гӀуцӀарухъабаз ва цӀикӀкӀараб ригьалъул гӀадамаз гӀолилазе малъа-хъваял гьарула гӀумру гьабизе кколеб къагӀидаялъул бицун, ракьцоял ахӀула, битӀараб нухдасан таричӀого рукӀине бичӀчӀизабула, лъай тӀалаб гьаби щивав чиясда тӀадаб иш букӀин. Гьеле гьединаб мурадгун рехсараб цолъиялъул хӀаракаталдалъун метер гӀандадерил росабазаса гӀуцӀарал командабазда гьоркьоб тӀобитӀизе буго мини-футболалъул рахъалъ къецал. Мугь бай, росдал корохъ чед бежи гӀадал нилъерго гӀадатаз гӀадамал цолъизарула, цоцазе бикьулеб рокьи гӀемерлъула, бухьенал щула гьарула. Хунзахъа Малачиева ПатӀиматица исана данде гьарун рукӀана росдал кор цӀи гьабун къачӀазе. Гьелъул хӀакъалъулъ магӀарул радиоялъе бицана тадбиралда гӀахьаллъарай Шамай Хъазанбиевалъ. Цебе Росла корохъ масала бежулаан чед, балаан мугъ, данде гьарулаан гӀолилалги, цӀикӀкӀарал ригьалъул гӀадамалги, букӀунаан рекӀелгъеги, ихтилат-кепги. Мугъ бай, росла корохъ чед бежи гӀадал нилъерго гӀадатаз гӀадамал цолъизарула, цоцазе бикьулеб рокьи гӀемерлъула, бухьенал щула гьарула. Хунзахъа Малачиева ПатӀиматица данде гьарун рукӀана росдал кор цӀи гьабун къачӀазе. Гьелъул кӀудияб махщел букӀан корохъ чед бежизеги, гьединго мугъ базеги. Дие бокьун буго гӀолил ясахъе гьеб махщел ирсалъе щвезе. Жалго ясазеги бокьана умумузул тепсиялъул балъголъаби лъазеян, бицана ПатӀиматица. ПатӀиматица цӀи гьабуна умумузул корги. Корохъ чед бежизе данде гьарун рукӀана росдал гӀолилал ясалги, гьединго гьелъие махщел бугел руччабиги. Чед бежиялдаго цадахъ бан букӀана мугъги. Унго-унгоги букӀунеб тӀагӀам цадахъ лъугьун корохъ бежараб чедалда. ЯчӀун йикӀана ПатӀимат МахӀачхъалаялдеги, Хунзахъ жамгӀияб гӀуцӀиялъ гьабураб тадбиралде мугъ базе. Гьеб тадбир тӀобитӀулеб букӀана тӀаде щвараб бусурбабазул цӀияб соналъул хӀурматалда. Гьединго кӀодо гьабулеб букӀана ГӀашура къоги. Белъунеб мугъолги, бахъухъалъулги, режулел панкъазулги махӀаз битӀахъего магӀарухъе рачунел рукӀана. ГӀуцӀиялъул председатель ХӀусенов АхӀмадил ва гьесие кумекалъе хьолбохъ чӀарал гӀолохъабазул ва руччабазул жигарчилъиялдалъун гьеб къоялъги тӀадбуссун бачӀана умумузул гъасда букӀунеб букӀараб хинлъи. Гьеб хинлъиялъ жиндихъего ахӀун рукӀана МахӀачхъалаялде гӀумру гьабун бугел районалъул гӀадамал. Гьезда гьоркьор рукӀана студентал, спортсменал ва цоги-цогиги тӀадегӀанал хъулухъазда ругел гӀадамал. РачӀана гьел гьенире чӀахӀиялги: Шамил МухӀидиновас, Залму Батировас, Хадижат Ахбердиевас, Сиядат МухӀаммадовас ва цогидазги гӀолилазе гьаруна насихӀатал. Гьез бицана нилъер умумузул гӀадатазе хвел гьечӀолъиги, гьеб киналъулго исилалъун жакъа гӀолилал кколелъиги. Цо-цо гӀолилал васаца абулеб букӀана, махсарахъ хӀисабалде босун, шагьаралда гӀурал жидер руччабазда лъалеб гьечӀила мугъги щиб жо, корохъ бежулеб, гӀатӀал чедги. Малачиева ПатӀиматица рагӀи кьуна, цо-цо шагьаралдеги ячӀун, гьединал гӀолилалги данде гьарун, нилъер умумуз кин бежулеб букӀараб чед, кин гьабулеб букӀараб бахъухъ. Чанго батӀияб къагӀида букӀунелъул бахъухъ гьабизе. Гьеб къоялъго сверухъего тӀад берцин гьабун букӀана цӀакъго тӀагӀамаб бахъухъалъул махӀалъ. ГӀолилал ясазеги цӀакъго интерес кколеб букӀана, гьеб кин гьабулеб, ва гьез хӀаракат бахъулеб букӀана ПатӀиматица масахъе кинабго гьабизе. Гьединал тадбираз нилъер ракӀазул хинлъи цунцахъе кьола, нилъер гьоркьорлъаби щула гьарула. Дие бокьилаан гьеб тадбир гӀунцӀарав ХӀусенов АхӀмадиеги, гьесул кумекалъе хьолбохъ чӀарал гьел гӀолохъабазеги ракӀ-ракӀалъула баркала кьезе, гьединаб тадбир Хунзахъ районалдаса гӀадамазе гӀунцӀаралъухъ. Хунзахъ жамгӀияб гӀуцӀиялъ гӀунцӀул гӀемераб мех гьечӀониги, гьел гьарулел руго гӀемерал сахаватал ишал. Гьединал ишазул цоялъун ккола мугъ бай гуребги. Масала, цо дагьаб цебегӀан жидехъего шагьаралде ахӀун рукӀана районалдаса гӀемер хъизамазда гӀумру гьабулел руго лъимал, эбел-эмен гьечӀого хутӀарал лъимал, цогидаз хьихьизе рачӀарал лъимал. Гьел рачана лъималазул залазде, гьел дандчӀвана академик Шамил ГӀалиевгун. Гьаниб цӀар рехсезе ккола Шамил ГӀалиевасулги. Гьес кӀудияб хӀалтӀи гьабулеб буго Хунзахъ жамгӀияб гӀуцӀиялда. Гьабулеб буго кумек гьел гьелде хӀажатазе. Гьединаб тадбирал гьарулелъул ХӀусенов АхӀмадида хьолбохъ кидаго чӀола дистанционияб централъул мугӀалим ХӀариколоса ПатӀимат МухӀаммадоваги. Гьелъ данде гьарула руччаби. Аслияб къагӀидалъ гьелъ кьола руччабазул жаваб. Гьелъ данде гьарула руччаби, гьеб сагӀатго хӀадур рукӀуна гьелъие кумекалъе рачӀине. Гьезул гъункиги, гьезул цолъиги бихьизабуна мугьмалалда цебесеб къоялъ ПатӀиматица данде гьарурал руччабаз гьабунщинаб хӀалтӀи. Дие бокьун буго Хунзахъ жамгӀияб гӀуцӀиялъеги ва киналго районцоязеги гьаризе сахлъи, гьудуллъи, щулалъи, ракӀ-ракӀалъул баркала гьединаб байрам гӀуцӀаразе. Пашманаб хабар. Халат бахъараб унтудаса хадуб, 8 октябралда гӀумруялдаса ятӀалъана Дагъистаналъул машгьурай литературовед, Россиялъул гӀелмабазул академиялъул Дагъистаналъул гӀелмияб централъул ЦӀадаса ХӀамзатил цӀаралда бугеб мацӀазул, адабияталъул ва искусствоялъул институталъул бетӀерай гӀелмияй хӀалтӀухъан, филологиял гӀелмабазул доктор Чакар СагӀидовна Юсупова. Гьей аюна 1933 соналъул 20 маялда Хунзахъ районалъул ЦӀада росулъ. 1957-абилеб соналда лъугӀизабуна Стальскиясул цӀаралда бугеб Дагъистаналъул пачалихъияб педагогикияб институт. 1979-абилеб соналдаса нахъе гӀумруялъул ахириял къоязде щвезегӀан хӀалтӀана Россиялъул гӀелмабазул академиялъул Дагъистаналъул гӀелмияб централъул ЦӀадаса ХӀамзатил цӀаралда бугеб мацӀазул, адабияталъул ва искусствоялъул институталда ва нахъа тана литератураялъул отделалъул гӀелмиябгун техникияб хӀалтӀухъаналъул ишалдаса бетӀерай гӀелмияб хӀалтӀухъаналде щвезегӀан нух. Юсупова яхъана литератураялъул тарихалъул ва теориялъул тӀадегӀанаб даражаялъул специалистлъун. Гьелъ тадбиралда гъваридал цӀех-рехал гьаруна Дагъистаналъул художественнияб культура бижиялъул, цебетӀеялъул, гьелъул эстетикияб ва поэтикияб система цебетӀеялъул, миллияб хаслъиялъул. Гьел цӀех-рехазул хӀасилалда басмаялде бахъана 80-ялдасаги цӀикӀкӀун гӀелмияб хӀалтӀи, гьезда гьоркьоб 13 монографияги. Чакар мустахӀикълъана Дагъистан Республикаялъул ва Россиялъул Федерациялъул гӀелмабазул мустахӀикъай хӀаракатчӀужу абураб тӀадегӀанаб цӀаралъе, яхъана гӀелмуялъул рахъалъ Дагъистаналъул пачалихъияб ва Расул ХӀамзатовасул цӀаралда бугеб премиязул лауреатлъун. Чакар СагӀидовна йикӀана академик ХӀажи ХӀамзатович ХӀамзатовасул ритӀухъай гӀумруялъул гьалмагълъун. Россиялъул гӀелмабазул академиялъул Дагъистаналъул гӀелмияб централъул ЦӀадаса ХӀамзатил цӀаралда бугеб мацӀазул, адабияталъул ва искусствоялъул институталъул коллективалъ ва МагӀарул радиоялъ гьунар бугей гӀалимчӀужу къадаралде щвеялда бан зигара балеб буго Чакар СагӀидовна Юсуповалъул гӀагарлъиялда ва гьелъул цересел гӀадамазда. Спорталъул гӀумруялдасан. 29-абилеб, 30-абилеб октябралда Красноярскалда тӀобитӀизе буго эркенаб гугариялъул рахъалъ халкъазда гьоркьосеб 12-абилеб турнир. Олимпиялъул лъабцӀул чемпион Бувайсар Сайтиевасул призазе гӀоло гӀолилазда гьоркьоб халкъазда гьоркьосеб турнир тӀобитӀизе байбихьана 2005-абилеб соналда. Байбихьуда Красноярскалъул Советский районалъул рагьарал къецал гӀадин тӀобитӀулеб букӀараб гьеб хадубккун халкъазда гьоркьосеблъун лъугьана. Гьеб ккола цолъизарурал гугариязул календаралде босараб гӀолилазул цого-цо турнир. 2008-абилеб соналдаса нахъе турнир тӀобитӀулаан Иван Ярыгинил цӀаралда бугеб спортивияб кӀалгӀаялъуб. Исанаялдаса нахъе къецал тӀоритӀизе руго футбол-арена «Енисей» футболалъул манежалда. Ахирал соназда щибаб турниралда гӀахьаллъизе Красноярскалде вачӀун вукӀана Россиялъул регионаздаса, гьединго Германиялдаса, Ираналдаса, Бельгиялдаса, Франциялдаса, Япониялдаса, Азербайджаналдаса, Иорданиялдаса, Казахстаналдаса, Гъиргъизиялдаса, Монголиялдаса, Узбекистаналдаса 300-ялдасаги цӀикӀкӀун гугарухъан. Пикру буго, исанасеб турниралда къецазда гӀахьаллъулел улкабазул ва гугарухъабазул къадар жегиги цӀикӀкӀине букӀиналда. Щибаб цӀайиялъул категориялда бергьаразе кьезе бихьизабун буго 50 000 гъурущ. КӀиабилеб бакӀ ккурав щивасе кьезе буго 30 000, лъабабилеб бакӀалъухъ 15 000 гъурущ. Чемпионазул тренеразе кьезе буго 10 000 гъурущ. Гьеб гуребги, турниралъул щивав гӀахьалчиясе кьезе руго сайгъаталги. Гьединго хӀисабалде босун буго батӀи-батӀиял номинациябазда спонсораз чӀезарурал призал кьезеги. Гьединал рукӀана жакъасел цӀиял харбал. СагӀат 10-ялдайин тӀаме Исламалъул каламалъухъ.